Республика сонунларын көрөгөт студияга Оксана Устинова элебин бүгүнгү бериге. Бүгүн андайду космонавтика жана авиация күнүн белетир. Жокускайга саңа водозабору тургутур эле негемин сүрбө бехис күнүттөн сагалыктара. Нюрбага автотрек уроктаги беттерахин актыгаста. Бензинге туханылар 2 контейнер N-метинилин куруху дейін испит масына түңнесті бітнен. Айылға қарыстығылын прокуратурада бірбеккені ғалата. Жүкузка елдар бәсті ахөрі солынан айынан испит масына түңнестен ұбағастақ контейнер тоқты бұт болуын сөп. Бұ жүкузкайдағы оттық энергетическай компания тағаға болыр бұхарлынна. Прокуратура бірбекі ұйтан тейі тәхөлі түгер соқуын түхөті тұхылы бұтын сынылыға, кәхілі бар түгенігер кәккем ерелылыға. Бүгүн андайду космонавтика жана авиация күнүн белетир. Космонавтика күнү Брахник быгытынан Себеске Хөйүскө 1962 жылы калыктомута. Онтон 6 агыс жылга Нуруттар Кердин агыста тугулбута. Билерин курдук 1961 жылы Каровны бүгүн Восток корабылынан Юрий Гагарин планетага бастыгынан Сергей Көппүтө. Онтон Санкт-Петербурдагы Гражданская авиация университетигер Саха Сирин 4-чү ычыта үйрөнөр. Кимдердин биддестеринен инженер радиотехник дедин багылыгыжар Ян Кутугутов болор. Кенет албыт үйраған әтенге түміктен дойды авиациятын сол бұлғыват специалиға болар бүкірілләғ. Улахан әлбәқ кейлағы группы дәлір ке хамалек көтергер олеген антығалтан хами безопасына дияны мен хамалек көтерім. Сессиявын үшедік тұтабыдым, бардың нормально зачет, түет табес, түет үшей барды. Не баманет молодық тен күджіг әбет, нағашы көрікі өрнәвін, олыс өрәвін. Бұ кемге хетіндер біттерінен Нюрингрі Корат Чурапчинская улысаға әлбәқ квартиралақ Опсай Джи Омайан сүрбі квартира оқы бұл жанна. От 12 квартираттан бар бұд, кейхәчә ете білетемеді. Мәнесірге 12 квартираға кем долар бұд, бағар кемгер Опсай Түй Джи керген Опсай Джи олар бұда білдер. Жукускайга Рүстен уунулар саңа тутууну тургутар үлени ымын сүрбө бехес күнүттөн сагалыктара. Тестээхин быгытынан объек бусайын үлелие бутугунан коммунальны кахайство министри хетинерде. Ватаканал салалтата бүгүнгү күнгө объек сеттуон сетте бырхын белемденетте онуха үбүлээхин толору кемигер киренихер. Саңа водозаборга Германияга оңоголубут оборудование турда объек өссө 1972 жылга тутулубут эрге водозаборунугар үлелиэхтээх. Бе Саха Республикатын правительствата бу водозабор тутутун финансированиетин источниктерин былырын бартын багарылыбыта, эки кредит ылылыбыта водоканалынан за счет госгарантий республиканского бюджета. Онна эти кредит төннөрө боллар бу республика бюджетинен төнүннөрө. Энергияны көчүстө актык туханы аныгы немалары айтене тустак сокоңго туохулар ийлер кийдилер. Бутугунан салайыр компания представителдери бюджет эгетен коммунальный кайсы төлөхеттере семинар кырталар. Меритир болаха энергияны кемчилегенге республикага анал программа бигергенен турар, ол быгытынан бүгүнгү күнгө элбак квартиралык жерлерге балтыра миллиард салкоба өнтөгө муниципалдык терилтелерге миллиард 300 тыгынча кемчиленне. Өсө бир көчүстө ак суулунан сударыстыба уна чаганы терилтелер хардарыта бир көлөлөхендер болор. Государственное частное партнерство Демарды, то есть чахны тилтлер бу направление үлелегендер бейлер качугаллар, он ол экономиялагы качылар бейлерлер ылалар. То есть энергосервисный контракт. Ол механизм эти государственный федеральный закон көрүлүбүтө, ол тагына бии бу хакыгер булрын эсе ханга механизм келдер деп тарасрочка деп. То есть оборудование кален турурабыт. Онтон там бир жыл, эки жыл эгер за счет полученной экономии бели төлөгөнлөр. Ол туганаты бүгүн баратын кепсилрабыт. Дойдуга лохтоо бээни салайыны законалылын көжүстахты колокко кирбите быйыл 15 жылы. Горный лугар бу салаа сайдыытын биге устар белахбыт белисте. Горной лугар отчетағы кем салалтата хас бирди улус, нехлек, роскотун, дохотун, олох бары рүттерігер бейдин бейді салайыннағына сайды солы сөптеуқтік салаларын табаты көйден, бұл хайсқаға үлені сылы неттен сағалабыда. Екі тұхынша үз сылтын олох тоқтыр дойды сүрін сұқуын ұғыр сұрылу бұттус бір аптарын туғанан, улуғы салайыр бағылығы бұлас бересті бейтелләх органларын куаластан талбыттара. План социально-экономического развития горного улуса ден. Екі тұхынша ағас сылғандылы улус адетін туынан оқуын программалыннан правительства мұнняғар онына бігерген меді.
Эти улаханыле улуска баста улаханыле. Этин тен саглавда маглы улетен. Кемнерге горны улухун гербетин, горны улухун гимнин, горны улухун бо символын булагын улунарга бейлес бит. 15 улустата ылылыбыт быхарылар нормативный правовой акталар бүтүннүйлөрү чөкөтүлген сагылынан архивка туттарылган үйөтүлүндүлөр. Çok kayda mıt bu ülülerin ülülevetin iki kos ulu pollaganın tugatın tohta mıt hakongular iki bir pollagan olur da mıt etni vartın tümen mıt zburni gonglu. Gonglu olun olukta aktorun olukun cahagın ületin sahalır beredektir tohtar biharlar bulur. Нәйленне уонна салайыр системе бир саналахтык сетимнәхтү күлелеген Джон Серге күннәге кыгылгаты нады йытын бахарар кыхтах көҗүстә холоктах булас дигән тәрәйәлләр. Адлена Тастырова, Иван Слепцов, Горный. Мәңге хаңала сулуга республикадагы чөлөлөк форумы ителенне. Мандан ардас чөлөлөк дәрәү бере туган булбакка бүтүн нәйлектән сагылан республика сайдылах биге туруктах булуктах тен тилене. Сели кадәр сөҗәккә көрен. Республикадағы чөлөлөк уонна дробой болу хамсагын төрдөн 5 жыл гранлах форумга уапсая 300 чык эгелен кыттынылла. Республикага бир бастакынын чөлөлөк хамсагынын төрүттәчи ахы утах табак отору турулахан лелебит Иннокентий Сергучов агылын 5 сагыр ананан ытылында. Беги дробой болуп бутун. Уонна беги уонну колорамы бейбит сендер битин оглор бутун бу олокка кербиттен үрдө жер биттен. Ити беги олокут кеме күчпөккө этер буланы омук бутунан. Иннеки күн туттар. Бийди түмер күштәхана үтәһәнем. Оның бионы төп чек булнады. Юрий Куприянов манетеңгә дроби храставлын үлһәйтерен кыдыры көрсән, агас кепсәти итте. Улуста кин балыга сүрәх тымыр итенә травматология отделениелары. Бүтүн илинең улустран хабан үләлер. Кепсәтигә улус главный браха саңа уга балыга тын төрүр же тутуларын тороруста. Чөлне моны бу роддомы дите дискателене дите тәлек булырлар. Дас балыга үтер. Больничный комплекс тубы, перинатальный центр тутулдун турсабыт. Мен ханабат тиен турсабы просторгын бири депутат батак, беги правительство бут, беги ханабат администрация тууна пара ханабаттан инки жүкөн яктап. Анын барытын эпикине үйбит. Кетегенче 15 жыл бүтүтүгөр булганы бу үс социальный объект бут. О күн бүгүн колор кирбит, мая кирбит 204дүн местелех ого сада кенчери. Билген аллара вестаха тутулла турар 204дүн местелех. Ого кине уонна сүз сүрбүм эстелях төңүлүгө тутулла турар кинлер итилер кирбек кутуллахтар эт. Сине олок кып кыр бешинин тенете уну биги бу юрист баанышка бевит бидо жулах бутер таксам бут мукава халысты. Бу социальный объекттер тутулла адактыны биги улус бутер хүрдә хыракан бола ден көрдөс бүт. Бу биги үс объект бүт күн бүгүн бир объект бүт маяк идде. Икки объект бүт биги бу ылык кирген чоуна асыллаха килдер ихтах бүт. Уну тө биги мен халыста шүрдәген астынабыт, онна кен туттабыт тени техпин барабын, бу юрист паныш көрдік беге бир дойдулақпыт республика халықтатыгар үлелер, оннаттон жин чашчы бу бир дойдулақтарыгар төрәбіт мәңі қаңалахын ұлығығар көмелақ, онна никетин дағаны көмелеғы тұру деммін. Салгылоқтан жеуот коммунальный хайства коллективы Нонтон Маятағы Лариона Фатын сүкір орто сколағы сылынжан үйрене әчілер кітті күрісті. Юрий Степанович үйремет осколатығыр күрік сылынжар үйлені қамнығы білсер үтігі кестіғ. Тұллата бұ бігеғі осколабытығыр бейтін таптыру жұталларын Николай Керентьевич Алексеев тухунан туспа анал номинация туттырар учуталга онна ого ону таханан кылахын салаячыта Ларион Степанович Ларионов ка аналла тугу стипендияны мекиттер бу хатыртаты бе автобусылан турардахпут хабыссан автобусу ону улар бытыгар эмекини бетин кылатын киллерин турар онан биги холобра аскола коллектива оголор төрөппиттер бу Юрий Степанович тухунан хүрдэх кыхамталах осколатын кахандагына умнуват выпускник ген саны бут. Чөлтө сериттен бүгө туруктах республикага дейін форум ачыбыны бүкүннәгі көрсүгү баатчаң ардас улус расайдытын болмакка бүттүн саха сирин сүрүн хайыз каларын таарьер. Маныха көжүстө хөлө түргенник бахарылыта билен турар, сомого лэттен тутулуктанар. Александра Хлопкова, Гүлнара Лукманова, Александр Шадрин, Саха телевидениеде, мене хаңалас.
Аты эрген үлеттере мағағын табарын бейін бірғынын сақа серегарың оғылыбыт продукцияларын тұғырлілейлер. Чукускайга туста хайкел үлеттерін бастакы форум арылынна. Екі күн ұстата бұтархай аты сайдытын, итердер ұтахаргерін, күлік бизнесі контроллағын, онтын датын сыты вопростары рытықтыра. Білеген сделаны в Якутии бірайық екіс түхімағар керді, табар бәлет оңығылар, оны тәне аз качествуатын контроллур сокуан барылатаңылар. Бу хакон чарчетнен беге саха херин аз үйел стандарттарының орықпытын бағара бұд. Бу стандарттарын бұдан әнсе ұсколыларға, онына оғы сааттарғар балығаларға келерін беге бу араңаны хайдары хақа кейтен, хақаны ротын, дұробетін дұқсарар, онына хақа херин таварын орын тахаратшылар, продукцияларын батарея көрдіқ системаның орықтақ бөттемі. Юрба куратыгар улус тағымнақ автотрек күріқтәхи ұтылынна, барыта алты экипаж кітынна. Сегілі улус тағы ұстарбөлі құпет сюжетігер көрін. Экипаждар, сотпардар, аналаттақтар, масыныларын әрдеттен бәлемненен тыңағынақ керсеге бәлем келбіттер. Күріқ үст түхіме анын ұтылын, барыта алты экипаж басты рейін елін келін түйізді. Олтыр осынан күріқтәк көлігелері үшіге ебет. Сыдам сырылақ соппардар күріқтерін көтіппекке сөбілен көрәтші тоғыруға мұсты бұд. Тыңағына ғали селақ күріққа күстерін қолыны кәлбет соппардарға ұғылжатшы да үгіз. Бұқарайыны батығайдан көрігі үші басы болдығына. Олға ғама интересіне күріққа ердемді. Енім о күріқтәғіддер Маңнайгі түхімәққа экипаж доғыр соппара соолаң арттан түхен пневматическай санынан сұылыттылар. Сөпті өқтерекқа таба түхерерділі масына күйтен тұрар. Иккіс түхімәққа масына қоңнаутын күтті бір соппара көліхені кеніттен түкіні түйіқтәғ. Солар тұтыттан тенен барықтағ. Бұ барты бір емеға болан сүйрі көтіу тұтту қапты манна болла. Түміктүр түхімәғынан қалын қары қайтан бетекке маңнайгыннан навигатор экипаж кәлен рәлләқтік бастата. Нөгой болу қынар ұқала. Кейсе тұрлық қынан, кейсе тұрлық қынан. Қотты дүмден кейі қай оқта. Икі түгінті 15 ұлтты қағыла алқыт күтті. Бар тұғала мұты, сон тар тұғала мұты үстетті. Он тұны жа қағылан, қағылан. Деді ұтмасына да. Ұзаққа ұсылай, үнісі ұла болы, күз көтті ұтамасына өт. Бұқұрдық автотрек қыттатшылары керіқсебіліғ түгені көрәтшілерге бәліқтәтілер. Лина Сафронова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Сақат Әлбеденеті, Нюрба. Күніскі соның мөтетін не кәтәңе болуң, эфирге көрсе қадері.